Шупашкарта пурӑнакан Алексей Никоновичпа Роза Петровна Шабровсем 60 ҫул алла-аллӑн тытӑнса пурӑнаҫҫӗ. Иккӗшӗ те Аслӑ Ҫӗнтерӗве тӳпе хывнӑ. Пӗри фронтра, тепри тылра. Паян тӗп хулари Мускав район администрацийӗнче ҫемье чӑпӑрнатакансене ҫырӑнтаракан залра Шабровсен ҫемйи кевер чултуйне сӑпайлӑн палӑртрӗ. Шӑп 60 ҫул каялла Шабровсем ҫемье ҫавӑрнӑ та. Ҫак куна вӗсем питӗ лайӑх астӑваҫҫӗ. Алексей Никоновичпа Роза Петровна чаплӑ туй кӗрлеттермен. Ҫырӑнтару ҫуртӗнче Мендельсон маршӗпе утман. Алла ылтӑн ҫӗрӗ те тӑхӑнман. Телей туй тунинче мар, чи кирли ҫемьен юратупа килӗшӳре пурӑнмалла теҫҫӗ Шабровсем. Пӗрремӗш хут вӗсем Шупашкарти театрта тӗл пулнӑ. Постановка куртӑмӑр. Халь астумастӑп, мӗн ятлӑ пулнӑ ҫав постановки. И хӑш ӑҫта пулнӑ-ши вӑл? Хӑш театрта? Ӑна тоже астумастӑп. Вот вара постановка пулчӗ, пӗтрӗ теперь театр. И киле кайма мана ӑсатса ячӗҫ Луиза и Леша. Ӑсатса ячӗҫ. Тепӗр кун ирхине вара вӑл пӗлет, эп ӑҫта пурӑнап. Кӑнтӑрла вӑл пынӑ пирӗн патра. Туслӑх юратӑва куҫсан ҫемье ҫавӑрнӑ. Паллах, ҫак тапхӑрта савӑнмалли те, кулянмалли те пайтах пулнӑ. Апла пулин те кун-ҫул вӗсене пӗр-пӗринчен сивӗтмен. Пӗри е тепри мӗн калассине мӑшӑрӗ паян та куҫран пӑхса туять. Алексей Никоновича Роза Петровна сӑпайлӑхӗпе тата кӑмӑлӗпе тыткӑнланӑ. Ну, ял, ялта ял хӗрачи вольно мӗн туман ведь ун чухне. Хальхи пек тӑхӑнман, мӗн туман. Мана просто килӗшнӗ унӑн сӑмахӗ, поведение. Ҫемье ҫирӗплӗхӗн вӑрттӑнлӑхӗ юратупа килӗшӳре ҫеҫ мар. Алексей Никоновичпа Роза Петровна 90 ҫула ҫитнӗ пулин те кашни кун пӗр-пӗрне ыталама манмаҫҫӗ. Ыталани пурӑнма хӑйне евӗрлӗ хӑват парать теҫҫӗ Шабровсем. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров.